Bu kuş sesi sana Türkçe'de artı bir net getirecek. Yansıma, doğadaki seslerin insan diliyle taklit edilmesidir. Bir kelimenin yansıma olabilmesi için mutlaka bir ses taklidi olması gerekir. Görme, dokunma veya koklama duyularına hitap eden kavramlar, ışıltı, parıltı, sıcak ve benzeri yansıma değildir. Hayvan seslerini ifade eden her kelime yansıma değildir. Örneğin miyav, hav, me yansımadır, sesin kendisidir. Ancak ötmek, kişnemek, anırmak yansıma değildir, eylemin adıdır. Bir sözcük yansıma kökenli olsa bile mecaz bir anlam kazandığında yansıma kabul edilmeyebilir. Örnek, lastik patladı, yansıma, sıkıntıdan patladım, yansıma değil. Daha fazlası için takip et.